Ngeke data. Nyaka qalile. Mhlamba abanye bethu bawuqala unyaka kwindawo eyehlukileyo. Mhlamba abanye bethu bayokhangela amahle oluhlaza kwezinye indawo. Ngoku loo nto ibangela into yokuba abantu behlukane neecawa zabo okanye neecawa zakwamakwabo. Thina ke sifika kweso space sokuba xa ungekayifumani le nto uyikhangelayo apha sikusondeze kwinto eyiqhelileyo. Abanye benu ke bazawube bayigqibelesile emakwabo icawa. Uzuthi qho xa iyicawa umane uvula le inkonzo. Cawa yabantu abangacawiyo season 3 kunyaka ka2025 yaqala ke kulo mzuzu. Cawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Cawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Sabathi thuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo, sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisibukele nenisimameleni kuzo. Siyanamkela ku season 3 kwicawa yabantu abangacawiyo. Ndiyathemba ke bazalwane into yokuba kudala nisilindile njengokuba nathi kudala silindile into yokuba singawuqala lo nyaka. Igama lam ndinguSihle Bonani, nakulo nyaka ndihamba ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Happy! Sangena. Kudala bengenile. Sangena. Kulo kutu ngaphakathi. Yaphela ifestive safika. Siku-second ngoku. Second siqala nayo. Imoto ze-festive zithathiwe. Iifriji ze-festive zithathiwe. Sizakukhumbuza ke ukuba ubomi buyaqala ke ngoku. Ndibulise ke komama otata obhuti osisi nakuntanga ndini ngelihle igama kaKristu. Amen. Igama lam ke nakulo nyaka ka2025 isengu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sizokuhlala sonke njengoba besenzile kunyaka ophilileyo de ufikelele ixesha ukubana simane sisithela siphinde sivele. Uba masibulele. Kodwa ke ba i-festive iphethe kakuhle? Hayi ba man. Iniphethe kahle ba. Iphethe kakuhle festive. Iphethe kahle ba ngingapha eMxhalanga ba. Okay. Ngingapha eMxhalanga isithonga besihlangene phasi ngabantu abatsha baseRabe. Okay, molweni Marhabe. Sahlangana khonapho. Bengo ngala nge-first sanyuka indaba bawo. Ewe. Sanyuka indaba. Amaquqa kanjani? Hayi bawo ndifiti. Okay. Ndifiti ngubhobho Hayi masibulele. Ndifiti izindaba. Sanyuka indaba socela uThixo ke ukubana asithwale kulonyaka. Ndinayo into engathi ngingaphinda ke yoyinyuka la ndaba apha kwalapha enyakeni. Okay. Hayi bawo masibulele. Kodwa bawo benyani noko ndingene kahle bawo. Ngaphandle nje kwezinye nje. Okay. Khona. Bawona ningene kahle noko ekhaya. Hayi noko festive singene kahle. Siqale kahle apha ekhaya sinobhuti omtsha. Lelitha ngubhuti omtsha. Siqale noko lo nyaka. Sawufika ke ipokotho sishokoxekile ngenxa yokuba kufuneka kube kumgidi dala. Yafuneka kube kumgidi. Ndiyathemba ke into yokuba lo mfundisi ngibe indoda nje. Ipokotho zabantu uzawuphinde azigcwalise. Kodwa ke bawo singene kakuhle. Bawo lo mgidi lo wena napha ekhaya ushiye sisithumbokotho. Ngiyaqalela. Kodwa ke uhle xa sibona onyana okanye abantwana bekhula bengena kwelinye inqanaba. Samkela ke nabanye ke obhuti abatsha. Hayi bawo into abazayithetha off record kodwa bawo ingathi ndiyifumene la conference yamakrwala. Okay. Ndiyifumene la conference yamakrwala. Okay. Hayi masibulele bawo. Wonke umuntu ke bazalwane siyathemba into yokuba ungene kakuhle enyakeni. Ukuba ke awukangeni kakuhle siyathemba into yokuba unyaka wakho xa uqala thina siqala wethu unyaka uzawuqala kakuhle. Bawo masibule inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo.
masithandazeke bawo yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kuthi, Thixo wamandulo, Thixo wayizolo, Thixo wangumzuzu nje omnye ogqithileyo, Nkosi yami. Thixo wangoku, Thixo wakuxesha elizayo. Wena nangumzuzu omnye zange uguquke, Thixo wethu olungileyo. Wena Thixo wethu olungileyo nangumzuzu omnye, Thixo wethu unamandla amakhulu, zange utshintshe, uhlala unjalo, Thixo wethu olungileyo. Thixo lento ndikuthanda, Thixo namandla amakhulu, awuluquki wena, Thixo wethu olungileyo. Awufani nam, Thixo wethu olungileyo, awufani nomnye, Thixo wethu olungileyo. Akekho omnye uThixo onjengawe, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Bayazama, Thixo wethu olungileyo, kodwa babuye bafe, Thixo namandla amakhulu. Kodwa wena Thixo wethu olungileyo uhlala ungilathixo, Thixo namandla amakhulu, Thixo okwazi ukusikhokhela apho kungekho ndlela, Thixo wethu onamandla amakhulu avula indlela, Thixo okwazi ukuthetha nathi enhlangu, Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo, ongu-Alpha, ongu-Omega, Thixo wethu olungileyo, Thixo ungalanywa ngeliso lenyama, Thixo wethu ongajongwayo, Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo, onezinto eziphakamileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo nenceba, Thixo nothando, Thixo wethu olungileyo, Thixo omlandelelayo umuntu wakhe, Thixo wethu olungileyo. Siza kuwe ke Thixo olungileyo, siziphosa ezinyaweni zakho, Thixo wethu olungileyo, singafanelekanga, Thixo wethu olungileyo. Sicela Thixo wethu olungileyo inceba yakho, Thixo wethu olungileyo, nakulomzuzu sicela inceba yakho, Thixo wethu olungileyo, nakulonyaka, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu ubusilondolozile, Thixo wethu olungileyo, usithwele ngamazinyo, umane usitatamisa, Thixo wethu olungileyo, Thixo nakulonyaka ke Thixo wethu olungileyo, akekho omnye uThixo esumkhethayo ingenguwe, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Izawubanda indlela, Thixo wethu olungileyo, kodwa ingande ngakumbi, Thixo wethu olungileyo, xa ungambi nathi, Thixo wethu olungileyo. Ukuba Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, awufuni ukuhamba nathi, Thixo wethu olungileyo, okanye awuzuhamba nathi, Thixo wethu olungileyo, sicela Thixo wethu olungileyo ungahambi nathi, Thixo wethu olungileyo, kwenzela ukuthi Thixo wethu olungileyo, ukuba sithi abangalungelanga ukuhamba nawe, Thixo namandla amakhulu, silunge, Thixo wethu olungileyo, silungele indlela, Thixo namandla amakhulu. Sinika umphako ke Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, sithi sakulamba endleleni, Thixo wethu olungileyo, sithi sakunqanwa, Thixo wethu olungileyo, ube kukudla, Thixo wethu olungileyo, ube ngamanzi, Thixo wethu olungileyo, sithi sakutshiswa ngemililo, Thixo wethu olungileyo, ube ngumthunzi wena, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla, sithi sakuswela, Thixo wethu olungileyo, ubonakale wena, Thixo wethu olungileyo, ube zizidingo zethu, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo bashiya amakhaya abo, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo bashiya i-comfort zone zabo, Thixo namandla amakhulu, kodwa wena njengoThixo, Thixo namandla amakhulu, njengoThixo, Thixo namandla amakhulu, obona apho thina singaboni khona, Thixo namandla amakhulu, lungisa indlela, Thixo wethu olungileyo, lungisa Thixo wethu apho baya khona, Thixo namandla amakhulu.
amakhulu bafukame Thixo namandla amakhulu Thixo wethu bathabo Thixo namandla amakhulu basadinga Thixo olungileyo ukunqwanqwadwa ngabazali Thixo olungileyo ubanqwanqwade wena Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu bakho Thixo namandla amakhulu abazokuqala Thixo olungileyo ukushiyana Thixo olungileyo kanye ubakude namakhaya abo Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu lonto Thixo olungileyo iza kubabangela Thixo namandla amakhulu bemane bejonge emva Thixo olungileyo kuqaqamba inhliziyo Thixo olungileyo bangaboni nencebe ezinhle Thixo olungileyo obenzazo owenzela zona Thixo olungileyo balungise wena Thixo njengoThixo Thixo namandla amakhulu Thixo olungileyo sithandazela isivi zabantu Thixo namandla amakhulu kulonyaka Thixo olungileyo sithandazela Thixo olungileyo ibusiness zabo Thixo olungileyo basaziqalayo Thixo olungileyo nezo zikhasayo Thixo olungileyo phofu Thixo olungileyo nezo Thixo olungileyo besezimile Thixo olungileyo sizibeka phambi kobuso bakho Thixo olungileyo Thixo olungileyo lo unyaka Thixo olungileyo mayibe izinto ezinhle Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu zithi xa zifika Thixo olungileyo izabatha zikaSathana Thixo olungileyo ube wena uziqobe amandla Thixo olungileyo sikunika iduma ke ongcwele sikunika imbeko ngoba zonke lezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu amen Bawo wethu osezulwini mani bathembo Oh
masibulele ke bawo, masibulele ngokuba uye wasivulela le nkonzo yethu yokuqala kulo unyaka ka-2025. Wonke umuntu ke ngoku ngokusesikweni icawa yabantu abangacawiyo bawo iqalile. Baba Ngokusesikweni bawo. sesikweni Ngoba amathuba amaninzi yathanda ukuthi into ziqalile abe umnikazi wento engekamenywa. amen Now that's memile umnikazi wento. Ngokusesikweni season 3 of icawa yabantu abangacawiyo is officially. bawo indlela abantu bethu benibakhumbula kangaka yokusithiwa bawucula la ngoma ithi nangoma inabantu bami phaya emigidini Abantu bami ndinabo abantu bami nami. endibakhumbulayo bawo benibakhumbula nyani bawo Okay. hey Masibulise bawo kwabo bantu. Masibulise kwabo bantu. Bantu bethu ke siye singabazi noba ngabantu abaphi bawo. Siye singabazi noba mhlambi abantu bethu ngabaya basesikolweni. basesikolweni Bawo siye singayazi nokuba ngabaya basemsebenzini. Amanye amathuba bawo siye singayazi nokuba ngabaya bacela uhotspot wabawo. Ngoba abanye bethu abantu bawo abanayo kwa idatha yokusibukela bacele uhotspot. Wasibulisa abo bantu bawo sithi bazalwane siyanamkela udla ngothi wayike wathuta sita kuyivexa iqalayo naphako pipe. Abantu baphako pipe ngabantu bethu siyanibulisa sithembe ukuba lo unyaka sizawuhamba sonke kunjalo nje uThixo uza kuyiguqula imeko. Ukuba ke le nakulo isizini awukamcofu like, ukuba nakule isizini awukamcofu subscribe, khawuqala unyaka kakuhle ucofe subscribe, cofa like noba uyazi into yokuba izaya kweliphi icala lenkonzo kodwa kuba kuqala nje unyaka ucofe ulike ushare nabanye ukuthi icawa yabantu abangacawiyo kulo unyaka umtsha ka-2025 siyiqalile. Uba le nkonzo siyivula ngenyanga yothando. Bawo bawo ngenyanga yothando. Mababonakalise uthando bawo. Bawo phansi wabethwa bawo kudala kuswe vula. Bawo kudala manje ndibuza into yokuba siqala nini kude kube ngathi umuntu ulibele into yoba ingenile okanye ingenanga. Bawo siqalile ke ngoku season 3 uqalile. Bawo abantu ze basilindele. Bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi mandi bawo le ncwadi Exodus imfunduko isahluko sesiya sesithathu ivesi yesibhozo emveni kwale ingoma.
Sifumane ilizwi lethu ke lanamhlanje libhaliwe kwincwadi ye-Exodus ngesahluko sesithathu. Siqale kwivesi yokuqala sisiya kwivesi yesibhozo. Phantsi kwesihloko esithi ubizo lukaMoses nokuhlangula amaSirayeli. Exodus chapter 3 verse 1 siya ku-8. Ubizo lukaMoses nokuhlangula amaSirayeli. Fundeka ke ngohlobo. Ke kaloku uMoses wayesalusa impahla emfutshane kaYitro uyise womkakhe. Umbingeleli wamaMidiyani wayiqhubela ele kwentlango wafika entabeni kaThixo eHorebe. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye siselangatyeni lomlilo etyholweni phakathi. Wakhangela wabona ityholo lisitsha ngomlilo, noko lingade litshe liphele. Wathi uMoses, makhe ndityeke ndiye kubona lo mbono omkhulu, ukuba kutheni na ityholo lingatshi liphele. Wabona uYehova ukuba utyekile esiza kubona. UThixo wabiza esetyholweni phakathi wathi kuye, Moses, Moses. Wathi yena, ndilapha. Wathi, musa ukusondela apha, khulula imbadada zakho ezinyaweni zakho, kuba loo ndawo ume kuyo ingumhlaba ongcwele. Wathi, ninguThixo kayihlo, uThixo kaAbraham, uThixo kaIsake, uThixo kaYakobi. Wabusithelisa uMoses ubuso bakhe kuba ebesoyika ukukhangela kuThixo. Wathi uYehova, ndizibonile okunene intsizi zabantu bam abaseyiphutha, nokukhala kwabo ndikuvile. Ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni, kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. Ndihlileke ndize kubahlangula esandleni samayiphutha, ndibanyuse baphume kwelo lizwe baye ezweni elilungileyo elibanzi, elizweni elibaleka amasi nobusi, endaweni yamaKanana namaHiti nama-Amori namaPerisi namaHivi namaYebusi. Ngoku ke naku ukukhala konyana bakaSirayeli kufikile kum, kananjalo ndikubonile ukuxina abaxine ngako amayiphutha. Hamba ngoku ndikuthume kuFaro, ubakhuphe abantu bam, oonyana bakaSirayeli. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama kubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda kwalo uYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Kubantu abasandula ke ukusijoyina, sipha kwincwadi ye-Exodus ngesahluko sesithathu ivesi yesibhozo. Ngihlile ke ndize kubahlangula esandleni samayiphutha, ndibanyuse baphume kwelo lizwe baye ezweni elilungileyo elibanzi, ezweni elibaleka amasi nobusi. Bawo ke Ewe tata. nani ke babukeli, kungona siqala unyaka ke thina. Masithi asiboleka esilungwini, compliments of the new season bazalwane. Induluboyise baba. Masithi happy new year bazalwane. Aw. Kodwa ke ngamazwi adume kakhulu kuthi ayesetshenziswa ngutata uRhoji nyaka phelile. Siqala unyaka ke sinjalo, sinamathemba ukuba izinto mhlawumbe zingalunga. Mhlawumbi le nto bawo siyifunda apha izokuvuselela ithemba lokuba izinto zingalunga. Okanye noba uyiboni wena oku kukuqala kokulunga kwezinto. Moses ke siyamazi bazalwane, into yokuba yena ayikho enye into ayaziyo ngaphandle komhlaba waseyiphutha, ngoba uzalelwe khona. Akaphelanga ekuzalelweni khona, ude wakhulela endlwini kakumkani wamayiphutha. Kukho amaSirayeli amadala kunoMoses athi xa embona mhlawumbi angamthandi nomthanda lo mntwana, ngoba singamakhoboka thina esitya ipudini emnqubeni kakumkani. Mhlawumbi kukho abantu abadala kunoMoses akwaphela kwayithemba into yokuba sawuze siphume kobu bukhoboka sikubo. Ngoba ngoku apho uMoses simboniswa sele indoda efuna unkosikazi okanye indoda enonkosikazi, kusho ukuthi noko selekhulile lo mfo. Abantu abakhe mhlawumbi bazama ukulwa nalo mbuso ukukhokela ngesandla esiqinileyo, mhlawumbi inkitha yabo seyafa nokufa. Abantu abayaziyo le ngxaki amaSirayeli akuwo bamthela ngqa umntu ozawuthatha izikhali aqhubeka athi ndifuna ukukhulula abantu bakuthi, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku uMoses unikwa loo nto ekubeni yena engayazi enye impilo into yokuba amaSirayeli kumele aphile njani, ngoba umazi umntu wakaSirayeli elikhoboka. Bantwana bahle bakaThixo, umazi umntu kaSirayeli kufuneke athobele umyiphutha. Mhlawumbi yindlela yakhe yokuphila enormal le ayaziyo, ngoba akayazi into yokuba kwakhe kwanjani ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, kukho mhlawumbi amaSirayeli athi ukufa kukaYosefu
kwasimosha bantwana bahle bakaThixo ngoba akhe abaluleka bazalwane amaSirayeli ngaphambili kulomhlaba wakaFaro kodwa kuye kuhambe kufika ixesha lokuba ukubaleka kwakho kulibaleke bantwana bahle bakaThixo ngoba abusazisi into enevalue phakathi kwababa bantu bakunike indawo yokuhlala bantwana bahle bakaThixo ngoku amaSirayeli mhlambi selezinikele hayi thina eyethu imeko iyawuhlala inje bantwana bahle bakaThixo sive mhlambi noba ngabakhuluwa bethu fokamnguni into yokuba thina siyazana nendlala kunjalo nje sesisazi into yokuba xa silambe kanje kufuneka sisela amanzi sizawuvuka kungcono noko kanye xa ubona into yokuba awukwazi ukuphakama phindulale ngoba indlala le izawuphinda ibe ngathi iba ngcono ngoba umntu uqhelene nemeko yakhe kude kufikelele ixesha lokuba ungangaphumi kule nto kuyo kodwa mfokamnguni ingangathi uThixo uqale wambonisa uMoses le nto yokuba uba uyakwazi ukuyibona ingxaki nam ndiyakwazi ukuyibona bantwana bahle bakaThixo uthi akubona elityholo lisitsho uMoses bantwana bahle bakaThixo abheke athi akulibona elityholo alide liphele bantwana bahle bakaThixo ngenxa yokungapheli komlilo bantwana bahle bakaThixo aqonde into yokuba kufanele into yokuba ndisondele ndizobona into yokuba yintoni ingxaki mhlambi uba belitshile laphela mfokamnguni elityholo ngiqhubeke nobomi bakhe bantwana bahle bakaThixo uMoses kodwa ungapheli kwalo bantwana bahle bakaThixo mhlambi ungapheli kwamandla abantu bakwaSirayeli kwakukubangele uThixo atyeke kwayena azobabona into yokuba ababantu kudala besitsha phantsi kwesandla samayiphutha ababantu kudala beqhobozeka phantsi kwesandla Faro bantwana bahle bakaThixo ngoku kufika ithuba lokuba namantyeke mhlambi kufuneka into yokuba kona ukutsha kube kuthi bantwana bahle bakaThixo mhlambi ubunzima ufanele into yokuba kube semagqeni bantwana bahle bakaThixo kodwa ekusindweni kwethu nokuba zeziphi imbandezelo bantwana bahle bakaThixo singavumi ukuwa phantsi bantwana bahle bakaThixo ngoba ekunyamezeleni kwethu uThixo uza kusibona sondela uThixo mhlambi mfokamnguni ukutsha kwelityholo kubonakalise uMoses into yokuba xa uyibona into yokuba iyazama ukuxhathisa bantwana bahle bakaThixo kulungile into yokuba mawusondele bantwana bahle bakaThixo nawe kule ndawo kuyo bantwana bahle bakaThixo kunzima kunjalo khabe ngathi uyaxhathisa kancikane nje sekusondela ithuba lokuba akubone uThixo into yokuba nalidangatye limosha into kodwa le nto ayifuna ukuwa bantwana bahle bakaThixo asondele uThixo mhlambi xa kuqala lo nyaka sizokukhumbuzana into yokuba noba uwangedolo xhathisa ngelo dolo uwe ngalo uqhubeke uye phambili ngoba ekunyamezeleni kwakho uyakubona uThixo bantwana bahle bakaThixo kuza kuthi ngexesha elifanelekileyo ehle uThixo azokuhlangula sele mhlambi sebaninzi nabantu abathi mna ndayeka nokucacisa into yokuba ndinqwenela lo nyaka ube njani ngoba iminyaka yonke le iyafana bantwana bahle bakaThixo uba ndijikelwanga ngumntu wefemeli ndizawujikelwa sisihlobo kodwa namhlanje sizokuthi nyamezela kancikane ngoba uThixo uyayibona le nto kuyo kunjalo nje uza kwehla uThixo bantwana bahle bakaThixo eyona nto ebalulekileyo zisazi into yokuba ekubulaweni kwethu ekubeni ngamatyholo esingawo atshanga umlilo bantwana bahle bakaThixo sisenayo bantwana bahle umphefumlo obaleka emzimbeni bantwana bahle bakaThixo inyama ibaleka igazi bantwana bahle bakaThixo uThixo uyayibona le nto kuyo kulo nyaka sesiqhubeke bazalwane sigcuma kwiintloku esigcuma sikuzo kodwa sisazi into yokuba akumelanga siyiwe thina ngoba uThixo kuzithuba lokuba atyeke ngobomi bethu
Nokuba bazalwane sekulixesha elingakanani, uThixo uyambona umuntu wakhe. Bantwana bahle bakaThixo, wakhe wabona uThixo umfo emveni kweminyaka eyi-38 esithi mna andinamntu okuthi athi agxojwa amanzi andiphose tangi, kanti lixesha lokutyeka kukaThixo elo. Wafika wathi wena guquka uhambe, akwangenwa nokungenwa emanzini. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba lakufika ixesha likaThixo akuhanjwa ngendlela ekuqhela uhanjwa ngayo, kodwa uyehla uThixo azohlangula abantu. Yes, uThixo. Umnqweno wethu bazalwane, umnqweno wethu kukuba uThixo singasondelanga kuye. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ekupheleni kwethemba kukungqungqa kwetyholo. Bantwana bahle bakaThixo, ekupheleni kokuthemba uThixo, bantwana bahle bakaThixo, kukufa kwetyholo. Bantwana bahle ebesixhathise ngalo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ethembeni lethu uza kwehla uThixo. Nokubumbani wendawo kuyo xa siqala lo nyaka, bantwana bahle bakaThixo, khawuphinde uyozama futhi. Bantwana bahle abathandwa lelizwi lenkosi, khawuvuthulule ezo CV ezo. Bantwana bahle bakaThixo, khawuvuthulule uyazizamela umntwana isikolo futhi kulo nyaka. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ukuncedakala kwakhe kuxhomekeke ekubeni wena uThixo usiwa ngedolo uphakame uphinde uzame futhi, ngoba asiyazi into yokuba uThixo uza kufika nini. Mhlawumbi lo nyaka bazalwane ngunyaka wokuhlangulwa kwethu lo. Bazalwane bam abathandwa yinkosi, mhlawumbi lo nyaka ngulo nyaka uThixo azazibonakalisa ngawo lo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi uThixo uzazibonakalisa nangalo mntu ubucinga into yokuba akanakukhulula, ngoba yena uqhele ukuhlala kwiindawo eziphezulu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi uThixo uzawufika ngomntu ongabalulekanga. Bantwana bahle bakaThixo, umntu ahleli nje lusana nempahla endle. Bantwana bahle bakaThixo, afika uThixo athi ndizokuhlangula ngalo mntu obungamcingelanga. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu abazihluphekelayo abalindelanga into yokuba bangancedwa ngumntu osisityebi. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abenza kakuhle abalindelanga into yokuba bangancedwa ngumntu osezantsi kunabo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo apha ngoMoses usebenza ngabo bantu bonke. Umenza uMoses into engabonakaliyo ngomfaka endle, aphinde amenze uMoses umuntu ophezulu ngokumfaka endlwini kakumkani, ukwenzele wonke umuntu abone bazalwane into yokuba uThixo lo ngowethu sonke. Sakuba sengxakini bazalwane, uThixo uyehla azokusihlangula. Nangoku bazalwane akukhathaliseki noyokuba uzibona ubukho buphi ukugqwayiba. Bantwana bahle apha empilweni yakho okanye apha ebomini bakho, akukhathaliseki nokuba uzibona into kungekho mnyango wokuphuma. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo ezindleleni zonke uThixo uyayivula indawo yokuphuma. Bantwana bahle nokuba imxinwa nokuba ibanzi, uThixo uza kubonisa indlela ekunyamezeleni kwakho okanye ekubulaleni kwakho. Mhlawumbi lo unyaka ngunyaka wokuhlangulwa kwakho ngoYesu Kristu ngoko nangona phakade. Amen. Amen.
Siza kuwe ke ngokubawo, siza kuwe ke ngokubawo. Bawo mandithathe ithuba ke bawo ndibulise kubabukeli nakubalandeli asiyabunaba abaxhasi mos Abaxhasi nabaxhasi be-future. ngelihle lomvukeli wethu uKristu amen. Amen. Bawubuso utshilo ke wathetha ke ngalamagama esilungu nami ndifuna ke ukuzeka mzekweni nditsho Nkosi yami. loo nto ke ukuyithethile. uThixo anithwale, uThixo anilondoloze, Nkosi yami. uThixo abufihle ubuso bakhe kwizinto ezintle aza kunenzela zona, kwizinto ezimbi aza kunifaka kuzo uThixo. Aninike ubulumko bokuhlala niyazi ukuthi zonke zivela kuThixo. Bawo Nkosi yami. kule ndawo ke bese kufundwe kuyo ndinqwenela nje nam ukubeka Ewe bawo. noba linye ndihlile ke Bawo. ndize kubahlangula Awu. esandleni samayiphutha. Ndihlile ke ndize kubahlangula esandleni samayiphutha. Nkosi yami. Ndinqwenela nje ukuncokola ngaloo nto Nkosi yami. ukuba belikhona ithuba umhlawumbi bendizokuthi liyelenqe labakhuluwa bakaYosefu Nkosi yami. libona likule ndawo. Nkosi yami. Kukho nokukhutshwa kuka-Abraham Ewe bawo. kuthiwe kawukhangele esibhakabhakeni, athi ukhangela abone intlaninge yenkwenkwezi. Nkosi yami. Kuthiwe uyawuqhama ke fondini kube ngakaya. Kwazalwa ke uYakobi, uIsaka nabanye kwade kwazokufikelela kuYosefu nabakhuluwa bakhe. Bawo. Isizukulwana ngesizukulwana Bawo. sikabawo Abraham sindulukile, siphilile, safa phansi kwesibhambathiso okanye umnqophiso awenzileyo uThixo nabantwana bakhe okanye nomntana wakhe. Bhubha ke uAbraham engayibonanga ngakasana loo nto. Bawo. Bamsa ke uYosefu kweli lizwe, kuthi emveni ba beqolelene Nkosi yami. nabakhuluwa bakhe okanye ebaqolele abakhuluwa bakhe, sebehlala apha eyiphutha ngoku umnandi. Wabhubha uYosefu, wabhubha nabakhuluwa bakhe, Nkosi yami. wabhubha nalo Faro ebewazi umsebenzi kaYosefu. Nkosi yami. Kwavela Faro mbi unesandla esiqinileyo. Bawo. Wabona lo umsebenzi wathi hayi mana babantu
bayanda mhlawumbi kwakufika utshaba Nkosi yami. aba bantu baza kusivukela nathi bajoyine olu tshaba. Nkosi yami. Masisiqinise isandla kubo. Kodwa bathi besiqinisa isandla basuka banda ngakumbi. Kwangena omnye ke uFaro okhula ncakasana Ewe baba. noMoses. Bekhula ngemfundiso efanayo ngoba Moses lona naye wayekhuliselwa ukubana la kufika ixesha angene ebukumkanini kuba lo muntu unegazi Ewe baba. lomyiphutha nangona ekhuliswe ngemifino nangamanzi aseyiphutha Nkosi yami. kodwa unegazi lomyiphutha. Ithi ke iBhayibhile emveni ba esenzile isenzo ezama ke ukuzenza umlamleli Nkosi yami. athi xa ifika kusithiwa uza kundibulala nam uxelise lowa ubumbuleli izolo. Hey. Athi chini kanti ithe nale iyaziwa Nkosi yami. wasaba wabheka ke kweli lizwe bantwana bahle simbona ekulo. Nkosi yami. Ufika apho uMoses ancedise okanye ahlangula amantombazana. Ewe baba. Abantwana bahle bedinga ahambe ayokufunda izinto zakaThixo ngoku. Afunde nezinto zakokwabo ngoba kuthiwa lo mfo akuye yayingumbingeleli. So ufunda izinto zakaThixo. Nkosi yami. Afunde izinto zakokwabo. Sibona kwelinye icala uFaro usiqinisa ngakumbi isandla. Ewe baba. Kwaba bantu bantwana bahle bedinga usiqinisa ngakumbi kodwa abayekanga noko ukwanda. Bantwana bahle abantu bakaThixo. Bantwana bahle bamane bekhala kuThixo. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga kanti nguThixo vayo lona, nguThixo omamelayo. Bantwana bahle bedinga kanti unecebo uThixo. Bantwana bahle wasuka emveni kweminyaka emininzi aba bantu behleli kakubuhlungu. Bantwana bahle esasizukulwana kwakuthenjiswe kuso ukubana bantwana bahle bedinga uza kwenza uThixo elihlobo. Asikho ngoku bayiva ngembali loo nto. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi nawe uyiva ngembali ukubana kwakukhe kwatyekwa kokwenu okanye kwakukhe kwahlutshwa kokwenu. Bantwana bahle bedinga into ngoku oyivayo lulamvila lendlala, lulamvila lokuhlupheka. Bantwana bahle bedinga bathaba abantu. Bantwana bahle bedinga okanye uMoses ehamba njengesiqhelo. Bantwana bahle bedinga ubona ke elityholo. Bantwana bahle bedinga athi xa izama ukulizulisela. Bantwana bahle bedinga ezama ungalinaki. Bantwana bahle bedinga athi hayi mani makhe ndisondele ndiyobona le nto ancokole apho noThixo. Ndiyaqonda ukuthi wayengayazi ukubana uncokola noThixo alaa xesha. Bantwana bahle bedinga kodwa ithi bana emveni bana ewazisiwe nguThixo ukubana uncokola nabani ngoku, wasuka uMoses waqubutha wajonga phantsi ngoba siyakwazi ukuncokola noThixo endleleni kanti asiyazi ukubana sincokola nabani. Ixelise bantwana bahle bedinga abantu behamba endleleni ebheke amawusi bengayazi ukubana apha endleleni bancokola nabani. Bantwana bahle bedinga wasuka uMoses wayiqonda ukubana
uncokola nabani ngoku waqubutha Awu, bana bahle Nkosi yami. bedinga evuma ukubana lena nguThixo ophilileyo Awu. bana bahle bedinga emveni bana bencokole athi uThixo embona ukuthi usezingqondweni ngoku uMoses uyayazi ukubana uthetha nabani Awu, Nkosi bana yami. bahle bedinga ngoba uThixo ake unika umyalelo womuntu ongamaziyo ukubana Awu, uthetha nabani Awu. engaqinisekanga Ewe, Nkosi ukubana ngenene nangenyaniso uyamazi khangela uMoses xa emazi kakuhle lo muntu efundisekile uthi kubana nguThixo wakudala lona Ewe, uThixo baba. wa-Abraham uThixo waYakobi uThixo wa-Isake wathetha ke uThixo ndihlile ke ndizokuhlangula ndifuna ukuthi unyaka esaqala njena Ewe, bana baba. bahle bedinga uhleli uThixo uzokuhlangula namhlanje uhleli uThixo uzokuhlangula namhlanje andiyazi imeko Hey, ojongene Nkosi yami. nayo kodwa namhlanje sifuna ukuxelela ukuthi Ewe, Nkosi uhleli yami. uThixo Uhleli uThixo. uzokuhlangula namhlanje bana bahle uneminyaka Ewe, uba Nkosi yami. neminyaka bana bahle bedinga awusakhathalelanga nokuthandaza uThixo bana bahle bedinga kodwa sizokukuxelela Nkosi yami. namhlanje Uhleli ukubana uThixo. sihlile uhleli uThixo uzokukuhlangula bana bahle bedinga ewulamvila bana bahle bedinga ndihleli kuwe bana bahle bedinga uhleli kuwe ulamvila awusakhathalelanga namune ufela kule ndawo uqale namayiphutha angafuni ukuphuma endlini kaFaro aqolele ukufela kule ndawo ngoba azalelwe kolulamvila bana bahle bedinga ayikho into abayaziyo kolulamvila babona otata bawo befela kolulamvila babona okhokho babo befela kolulamvila so ithi loo nto nathi sizofela kule ndawo kodwa nawe umhlawumbe uzixelela ukuthi uzofela kule ndawo Awu, ifamily yakho yayifele kuyo uzofela kule ndawo utatakho wayefele kuyo uzofela kule ndawo ukhokho wayefele kuyo kodwa namhlanje sizokuxelela ukubana uhleli uThixo uzokuhlangula Awu, Nkosi yami. nakwimeko njani na kodwa uhleli uThixo uzokuhlangula ayiloxoka uThixo ayiloxoka ukubana athathe into angayenzi Ewe, uThixo Nkosi yami. ukhathalele uThixo uhleli uThixo uzokukuhlangula wakhasti Nkosi yethu amen Amen.
Bawo, Bawo. ngoku ndikumameleyo ke. Kuthi qatha incoko ndandikhe ndanayo nomnye umhlobo wam apha ekuncokoleni. Yekuthi ke abantu xa bencokola kubekho nezinto yokuba kukho izinto ezithile endingazithandiyo apha ebantwini. Uthi umntu nje esipeyisini Ewe bawo. unprovoked ngesilungu Apha emoyeni. ezafika kuchazele into yokuba ndiyakuthembisa nto kaMnguni, ngeli xesha kulo nyaka uzayo ndiza kwenzela into ethile engacelwanga, engabuzwanga. Ifika imini ke, ngoba ayikho imini engafiki. Ayikho imini engafikanga. Ifika igqithe kungathethwa nganto ngumntu ebenze isithembiso. Inkosi yami. Ngoku ndikumameleyo, ingangathi apha akufezekiswa sithembiso sangoku, Ewe. kodwa kujongwe isithembiso sokuqala. uAbraham wayesele luphele kakhulu bawo Inkosi yami. for ukuba anganayo unyana. Wathi unkosikazi wakhe ayihleki indaba yokuba kungenzeka kubekho unyana. Wathi wabizwa ngokuba nguIsaki ngoba uSara wahle kuThixo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba Thixo uyalibona iphupha lomuntu Thixo. Kunjalo nje nesithembiso uThixo asenze emntwini, ingangathi sixhomekeke apha kweli phupha lomuntu, ngoba ingangathi uAbraham lona ayindoda elungileyo, kodwa ekulungeni kwakhe kukho lento yokuba ndizawude ndiye engcwabeni ndilandele obawo omkhulu ndingazange ndaba nonyana. Kanti uThixo uyijongile loo nto, wafika uThixo wenza isithembiso. Ayitoba ayabe sisithembiso sokuba ndiza kunika unyana omnye, kodwa wena uzaba nguyise wezizukulwana. Kunjalo nje wena uzaba nguyise kwisizwe esikhulu, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa lo mntu useluphele, bantwana bahle bakaThixo, ngoku kusemveni kweminyaka. Bantwana bahle bakaThixo, ndiqinisekile nokuba uMoses akamazi nokuba unjani ebusweni uAbraham, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo uthi xa efika ezokwenza isithembiso sokuba uAbraham ndizawumenza uyise wesizwe esikhulu. Bantwana bahle bakaThixo, qale athi kuMoses, ndinguThixo kahlo. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ivele ithi apha kum engqondweni, mfo kaMzuni, ndizofezekisa amaphupha akayihlo ngoku kuqala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa phezu kwaloo nto ndinguThixo kaAbraham, kunjalo nje ndinguThixo kaYakobi. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto yonke amaphupha ayekhe akho apha kowenu ndizele uzojonga wona, kunjalo nje ndizogada wona ngoku. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi mfo kaMnguni kule ndawo esikuyo ngamaphupha abazali bethu, bantwana bahle bakaThixo, sikhalaze sifuna ulahla umxakatho. Bantwana bahle bakaThixo, kanti uThixo usaphendula imithandazo yabazali. Umntanam makaphume noba kunedigri engacacanga, ngoba mna zange ndifunde. Xa izinto zingasilungeli thina sifuna ukuyeka, kanti uThixo uthi abanina wabethu baxhomekeke ekungalahleni ithemba lethu. Eyethu inzala ixhomekeke ekubeni singalahli ithemba. Bantwana bahle bakaThixo, masimamele uThixo, ngoba uThixo akazusilibala nathi. Babo, Thixo akazusilibala. Enkosi yam. Babo, the 31st Nkosi yam.
phakathi phofu kwe-31st ne-1st yebo baba siguqe ngamadolo sanyusa izicelo zethu. ewe babo Abanye banyusa izicelo zokunyusela emsebenzini. Nkosi yami Abanye banyusa izicelo zokunxilelwa ngabantwana. Nkosi yami Abanye banyusa bantwana bahle bedinga izicelo zokufumana umsebenzi. Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga bathi xa bevuka bengena unyaka omtsha bavuka bantwana bahle bedinga benethemba elitsha Nkosi yami. bamamela nenkonzo bathe befundisi lo unyaka izaba ngunyaka onomahluko. Ewe, Nkosi yami. Baphuma abantu bakaThixo benethemba ngoba inceko kaThixo ithethile. Ewe, bawo. Ndifuna ukuthi namhlanje Ewe, Nkosi yami. bedinga umhlawumbi izaba ngunyaka onomahluko ewe lona kodwa bana bathi bedinga umhlawumbi bana bathi bedinga uzibona ngoku Uzibona ngoku izinto ingangathi bana bathi bedinga ziba wesi ungalungoku Nkosi yami. bana bathi bedinga ugqothwa kulo msebenzi bana bathi bedinga ubukhalazela usithi awunikezi imali yaneleyo kuthiwa bana bathi bedinga nantsi leta uyagqibelisa kule nyanga siza kuyiqala bana bathi bedinga abanye bafumana ii-emails ezithi we regret to inform you bana bathi bedinga abanye uthe egqiba njalo ukuthandaza wava umntana wakhe enqila phaa phandle etshela umfundisi ukuthi bana bathi bedinga lo izaba ngunyaka onamahluko Ewe, bana bathi bawo. bedinga ezo zinto zibangela ukuthi ufune ulahla ithemba bana bathi bedinga kodwa kukho abantu abahleli iminyaka eyi-400 years behlele ethembeni Nkosi yami. besithi uThixo akaloxoki nangoku ulahlekelwe ngumsebenzi unjalo ungafumani msebenzi Nkosi yami. unjalo ufuna ukuncama unjalo kodwa sizowuthi lona nguThixo ongaxokiyo lona nguThixo ongayijikeliyo into yakhe noba uthathe iminyaka engakanani na kodwa uza kuyiphendula athi uzile uzokuhlangula. bawo kukho abantu abalele ezibhedini ilanga lihlaba umhlaba mfo kamnguni kuhlinyembezi kuphela ngoba umuntu abenothemba into yokuba ungalunga bantwana bahle bakaThixo kodwa izinto azihambi ngale ndlela ebecinga into yokuba zizawuhamba ngayo bantwana bahle bakaThixo asizange uzokuthi uzawuyeka ngoku kodwa umnqweno wethu kukuba uzungayeki sele kukubi kunjalo amaphupha akho azangapheli bantwana bahle bakaThixo ulila unjalo uzungayeki ukuthandazela umntwana wakho bantwana bahle bakaThixo sele ungamazi nokuba ukweliphi icala bantwana bahle bakaThixo sele uvuka ebusuku usiva isikhalo bantwana bahle bakaThixo phandle uzungayeki ukuphupha bantwana bahle bakaThixo ngoba imizi emininzi bantwana bahle bakaThixo incedwe ngumaphupha omama ongayekiyo ukuthandaza bantwana bahle bakaThixo sele umntu emane ebuza into yokuba lo mntu emane evuka rhoqo ngecawa esiya enkonzweni kodwa izinto zakhe azihambi kakuhle kutheni ehleli nje kulo Thixo bantwana bahle bakaThixo abanye sele bashiywa nangabayeni bantwana bahle bakaThixo iintanga zethu ke zinabantwana emakhaya bantwana bahle bakaThixo oyise babantwana abasekho abancedisi nokuncedisa kodwa namhlanje sizokuthi bantwana bahle bakaThixo ningayeki ukuphupha ngoba uThixo uthi kuMoses ndizivile intsizi zabantwana bam bantwana bahle bakaThixo usizi okulo namhlanje usizi okulo nakulo nyaka bantwana bahle bakaThixo intsizi ezikombetheyo bantwana bahle bakaThixo sizokuthi namhlanje uThixo uyaziva bantwana bahle bakaThixo kunjalo nje uThixo usecebeni lokuba mawukhululeke wena Babo, ke-chapter yesibini xa isithelo uthi uThixo wasikhumbula Nkosi yami isibhambathiso
wasenza ko-Abraham, ko-Isaka, ko-Yakobo. Hey Nkosi yami. Thixo, nokuba mhlawumbi ungamboni ngangathi ubhizi kangakanani ukuathinda le ngxaki yakho abantwana bahle bedinga, noba mhlawumbi umane nceda phaa ekaleni kwakho abantwana bahle bedinga. Abanye abantu babathi bazowuthandaza apha ecaleni kwakho, bathandaze nawe, ubathandazise nawe abantwana bahle bedinga, abancede uThixo abantwana bahle bedinga. Aphinde omnye angene abantwana bahle bedinga azobulela athi bana laa mthandazo asowuthandaza uThixo uvile, angawunceda uThixo owakho umthandazo, kodwa likhona ixesha abantwana bahle bedinga athi uThixo awuve umthandazo, awuve umthandazo wakho bedinga azuthixo bahle bedinga eneplan yokukunceda bahle bedinga. Amane ayiqinisa inhliziyo kaFaro bahle bedinga, kanti iplan yokukunceda leyo bahle bedinga. Amane uThixo ayiqinisa inhliziyo kaFaro bahle bedinga, kanti iplan yokukunceda leyo. Amane uThixo evula amanzi elwandle, kanti ukhumbula uThixo ngoba uThixo ukhumbula ingangathi uThixo ulibele bona bahle bedinga, kanti uThixo okhumbulayo bedinga. Amane uThixo akutisa ngenyoka enhlango bona bahle bedinga, kanti uThixo okhumbulayo bona bahle bedinga. Amane uThixo bona bahle bedinga kuyeka ufumana amanzi akrakre mara, kanti uThixo okhumbulayo lena bona bahle bedinga. Akuyeka uThixo kube mnyama bona bahle bedinga, akhanyisa uThixo, kanti uThixo okhumbulayo lona. Uzawukhumbula uThixo nasebomini bakho, uzawukhumbula uThixo nasebantwaneni bakho, uzawukhumbula uThixo nasefemelini yakho, uzawukhumbula uThixo nasebomini bakho, uzawukhumbula uThixo nasemekweni yakho ubusoyingamile wena bona bahle bedinga. Ayikhumbula uThixo athi kubana ndisivile isikhalo sakho, ndihlile ngoku ndizokukuhlangula. Uyehla uThixo, uyehla uThixo azokuhlangula ngokwakhe, angathumeli nanye umntu, azokuhlangula ngokwakhe ngoba uThixo wenzelwe loo nto mani. Xa sitshona thina ahlangule uThixo bona bahle bedinga. Naba bantu olwandle bona bahle bedinga bayakuyeka xa utshona bona bahle bedinga, utshone amandla akho aphele bona bahle bedinga, ngoba uzawuthi xa ekubamba usenemandla bona bahle bedinga, umane umbetha umane umkhaba nithane nobabini bona bahle bedinga. Ufuna uThixo ukuyeke bona bahle bedinga, ibe ngangathi ubomi obukuwe buzophuma. Athathe uThixo niyothule uqule laa ngoma unomubele ngam uThixo, undithathe kule ndawo, undibeke kule ndawo, thena unomubele ngam uThixo, undibeke apha ngoba uyakhumbula uThixo ke uzile uThixo uza kukuhlangula namhlanje. Usivile isikhalo sakho uThixo, uza kukuhlangula esandleni esiqinileyo samanyiphutha. AnguThixo wezuka, uThixo wembeko, amanye sikelela mani anithamsanqelise ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen.
bawo masinikele ke sinikele bawo. umnikelo wethu ke awuka-change bawo Ewe bawo, awuka-change. Uba awuka-subscribe sicela ucofa usubscribe. Uba uyithandile ke inkqubo yethu okanye uyayithanda ucofe ulike. Emveni bana ulayikile ungayisherela izihlobo zakho ukwenzela ukuthi obubuncwane ubufumeneyo Ewe Nkosi yam. nazo zibufumane. Tyhini nenkonzo yomlomo. Inkonzo Na- yomlomo bawo. nakulo nyaka siyayicela kwiindawo ohamba kuzo, kwiindawo ojikelaza kuzo, uxela ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka rhoqo ngentsimbi yesihlanu. Akabikho nditshintshileyo. Akabikho nditshintshileyo bawo. Ibhexeshwa ke ngulo mfana wakabonani. Ewe, ngamanye Ngamanye amaxesha. amaxesha ke uzawumane ekhashwa ndim nditshona ndiphinde ndivele. Uvele bawo. Bawo ke siya nezikipa manje umuntu ozifunayo to ukusisapota uyawudibana ke nalo mzalwane wakabonani. Nam ke amane ndikrweca ke abuze ndakumphendula sinazo ke neekephusi. Ewe bawo, uzawumane ke funeke simane sishiya ke into zethu phaa Ewe bawo. zika-social. Social sawuzama umfaka ke ngoku phaa comment section. Sifumana phaa ke. Kule veki zayo bawo sizawubuya nembongi zengingqi. Ewe bawo. Iimbongi zengingqi ziyabuya kule veki zayo. Masibulele ke kumntu wonke oye wasibukela, kumntu wonke oye wasimamela bazalwane. Umbulelo awusoze uphele. Ngaphandle kwenu besingazukwazi nophinda sibuye, ngoba ke kuye kwakho abantu abane besibuza ukuba sibuya nini. Sabuya ke, sibuyile ke bazalwane. Niqhubeke nokushera le nkonzo. Bebengenaphi basibuya le. Asivale bawo inkonzo yethu yanamhlanje ngofefe. Fefe le Nkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo Yise nobudlelwane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke. Idibuye inkosi izolanda ibandla ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Okokuqala ke kulo nyaka masitsho xa sivalayo okokuqala ukuba ubuyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Kodwa ke ukuba awukayi ecaweni kulo nyaka, ungoyena mntu esiyenzele yena le cawa. Ukuba awuzukuya ecaweni kulo nyaka wonke, uze umane usiza apha kuthi qho ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Siyabulela bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni. Babayeni inkosi. Baba yini, baba yini, baba yini.